Efa izy con nisy défaut donc nankatia trop viavy fidélisé tsy mba nisy défaut nominanao fonazy nataonao brochety nibolabolenao koa nataonao bolety oh niatry mararize fanao tsy nidary nitaregny mararize fanao nagnadary niafaranizy nodea zay vao malala zay vao nataitra agnapodea ifa trop tsara viavy ko tofoko tsisy fano mbola magnano fogna awo viavy ko tofoko tsisy fagnapod natono kara maskita o natono na itona ita ho natukitenga binon yemti fatsi masulu neva tunta baba milulu oh vita momban vita nefa momban nefa zamba zingi taloa amzo wisi funny for Vado que easy fati pude viave ko tufko chisi fana pude Jackie love me vado que easy fati pude au revoir no bye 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 non ba veluma bye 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 au revoir no no mapa mangi ambela tsika mikasiky satria le forfait tegna ira malala fa lafo le forfait amizay ty tegna lafo donc tsy ataotsika ela eky nikoragna fa direct ampidiritsika hoe ny antony tsy tokony ipodianana aminexa eky raha ohatra izy magnano azafady raha ohatra izy magnano pardon raha ohatra izy mifona aminao or kifa souffrance 3 kilos, 150 kilos, 1000 kilos de tonnes raha niretanao taminazy ny antony tsy tokony ipodiananao aminazy. Niandro za tsy agnano bonjour, bonsoir, patati patata fa direct ataoko lève. Ho an'olo mahita izy bonjour, ho an'le olo mahita izy bonsoir, ho an'le olo mahita izy ataova partage. Zay zany raha angatako point. Atsika niany zany iresaka ny antony mahatonga tsika tsy tokony pody amin'ny ex-tsika eky. Ny antony mahatonga tsika angala lalagna hafa. Ny antony mahatonga tsika tokony agnano fiainam-baovao. Zany diditsika amin'ny levy anty. Magaga zany atsika olombelogno magaga surtout viavy. Viavy zany tegna anisany victime amin'ny raha ty. Agnatin'ny taogno raiky ambarako anao misy ataotsika hoe in-telopolo misaraka in-telompolo mifagnampody. Agnatin'ny taogno raiky agnatin'ny vôlagna raiky misy 9 misaraka ny 9 mifagnampody. Magnino atsika magnano raha karaha zany? Ino antony mahatonga atsika efa injato saran'ny lehilahy raiky fahita fa tsy agnano mbola ipodianana. Lehilahy fahita fa tsisy raha pare mbola ipodianana. Ino antony? Avy amin'ny tsirony kotrokotro ataony anao, avy amin'ny tambitamby ataony anao, sa ino loatra ny tegna antony mahatonga atsika tavela ty? Ino antony? Amin'ny voalohany zany lehilahy kofa mifilaty anao, ndraindraiky zany izy magnaboaka fihetsika tsara zay izy beka fonao bambo, beka fonao adala, beka fonao tafidriky lovy 150 kilo fitiavanao aminazy. Anao amizay kofa hitany commence tafiditra, anao hitany anao fa commence coincé eto. Commence lagniny aketo viavy ty ozy faible ozy. Na lehilahy ty commence eto faible. Ty amizay manomboka eto zay raha ataoko azy afaka ataoko aby ozy.
voalohany anao fa tsy asiany respecta. Magnantso anao amin'ny telefona izy, tapahany telefona anao. Izy efa tsy magnome fitiavagna anao zany izy, koa raha ohatra hoe misy rangatany aminao fogna, zay vao izy mahavita manambitamby anao. Izy ka andeha isonko anareo, bebe za vadiko mba vadivady ao fa zany ty hagnano. Tsy magneky izy, tsy possible za kajo za mahita zany izy. Coucou l'homme idéal. Ohatra hoe vadiko za bebe, za bebe mbola za tsy naefa ozy, teteka magnano. Mipetapetaka aminazy anao ahifiny ary. Mipetapetaka aminazy anao, efa karazan-drao efa tsisy fitiavagna agnatin'ny fonao. Mikoragna amin'olo tiany izy amin'ny Facebook. Appel isaka seconde, appel isaka minute. Anao efa tsisy raha normal zany amin'ny relationao. Magnino anao mbola toujours mijanogno fogna manologna raha zay. Miambigny ranomasina ho ritry anao. Ino antony mahatonga anao miambigny ranomasina ho ritry? Ino mahatonga anao mbola miamby ake fogna raha fa hitanao relation efa compliqué, efa hitanao izy efa tsy hagnano, efa hitanao izy efa tegna tout ce que tu as fait pour lui izy ny vazaha efa tsisy raha azonao. Ino amizay le ologna mafragna atsika? Ny fotoagna tokony zay ahitavantsika olo tsara amin'ny andro araiky mba ahitavantsika chance hoe ambila za mba hoe tapa-kevitra eky za hisaraka amin'olo ty fa olo ty efa tsy anjarako. Magnino atsika amin'igny fotoagna igny tokony mangala onindra hoe ambila za hisaraka olo ty fa za hitady olo hafa tokony mety masoa za. Ino amizay le problème? Ino amizay le problème? Atsika zany aleotsika miaritra raha tokony hitatsika efa mamparary atsika. Ohatra misarany lehilahy io anao isarany lehilahy ty anao zay ty. Anao kofa isarany lehilahy ty, anao mikatsikatsiky aminazy izy tsy mamaly. Mandefa message anao tsy mamaly. Mandefa mipodiana chérie, mbola tsy anao coupable. Koa mivadiky magnano coupable amin'olo efa tsy hagnano-draha. Ino amizay? Misy fotoagna boka anao mielanegny anao fa disaka anao isanandro anao manambitamby azy, isanandro anao magnantso azy amin'ny telefona, isanandro anao mikorotoko azy amin'ny SMS, izy efa tsy hagnano. Tonga saigna anao hoe ambila za hagnano fiaignananaka. Mandeha 1 semaine, mandeha 2 semaines, mandeha 3 semaines aveo, lasa anao avekeo katsiny amin'ny SMS. Bonjour bébé, salut vadiko. Zany SMS alefany voalohany. Anao igny kofa mahita message igny, karaha ohatrany hoe message nalefany taminao igny, namafa jiaby ny rasanao taminazy. Namafa problème jiaby ny ranareo. Namafa raha jiaby hoe salut bébé. Mila lehilahy ty amizay mivolagna karakory anao ko. Anao karaha fa tsy ary hita. Hafiriagna anao hitako. Anao yang volavolady mivola, magnino za bebe tsy nahoanao, magnino za bebe tsy nirarahinao, magnino za bebe zao. Après quelques temps reveo mifagnampodindregny miaraka koa. Izy koa va tofitofy koa lehilahy aminao, lasa koa izy aveo koa mandeha mitady olo hafa iarasany. Ataony anao ka jalmazo anao fa tsy ahoany anao, atony agnatin'ny liste noire anao, antsovinao izy tsy mandray appel, amezamezany teny marary anao aveo mbola lasa koa mandeha magnantso azy. Gaga zao amitsika magnano raha karaha zay, tegna ohatrany hoe malany fagnazazany, karaha ohatrany olo efa lany anjara. Mandigny lehilahy raiky efa tsy hagnano ty fogna, i fogna babirina agnatin'ny saigny, i fogna babirina agnatin'ny fo, i fogna ampidirina agnatin'ny fitiavagna. Ino antony mahatonga atsika magnano raha karaha zany? Ino antony mahatonga atsika magnano raha karaha zany fa tsy azoko tompoko? Kofa mandefa message lehilahy igny, bonjour vadiko, bonjour bébé, bonjour mon cœur, voafafa drako problème jiaby nareo tamin'ny fotoagna anao nandeha nagnantso ny katsikatsiky azy, tamin'ny fotoagna izy tsy nijery anao, voafafa ny bonjour bébé, gaga za. Ino antony? Zany tsy azoko. Hoe ambesy hely za malongo tika taizako hoe. Nangotsiko nani. Misy lokoragna aminaha, mankida amizay anao zay volagna. Ino antony mahatonga atsika magnano raha karaha zany? Ino antony? Question kely, ino antony? Ino amizay le problème? Zao raha volagniko aminareo. Ataovagna aroa jerinareo viavy, ataova aroa menimeninareo. Lehilahy koa niaraka taminao tsisy intérêt, anao tsy nipondra izy, satria misy lehilahy tegna tiany pondreny viavy.
misy lehilahy koa tiany koa spondreny lehilahy, misy viavy koa tiany spondreny viavy. Ato varoe menomeninao. Matoa lehilahy raiky, efa hitanao izy fa, efa hitanao izy efa tsy mankaty anao, efa hitanao izy efa tsy mijery anao, efa hitanao raha jiaby ataony efa tsisy raha manjary. Ny antony mahatonga izy mbola mijanogno aminao jusqu'à niany masera, tsy hoe anao tiany, tsy hoe izy tsy mahita mahasolo anao, no diso sy eritreritry atsika magnano karaha zany. Fa ny antony mbola mampijanogno aminazy, tsapany sy fantany fa tsy solo avita iantoko izy karaha anao niantoko izy agny ambadika agny. Tsy solo agnefazy karaha agnifanao izy ambadika agny. Satria atsika viavy tegna tebe koa fa agnefa lehilahy zay. Zay raha jiaby angatany lehilahy amitsika, atsika mavita mipondra fo. Vidiany zany zao bebe, ataovy zany zao bebe, mila zany za vadiko, mila zany za chéri. Anao koa fa viavy nisy vola zay, mavita magnefa karaha ty, tsy na la famille mandeha mangataka aminazy hoe ah za koa zandriko vidiany zany, ah za tsisy vola. Koa fa milehilahy ndraiky mangataka bebe vidiany tennis vidiany tennis za, ody tselatra, tra vola, ody tselatra, tra l'argent. Ny antony mahatonga lehilahy igny mbola mifixe aminao ny anty, matsapategna izy fa izy tsy manan-katao, matsapategna izy fa izy tsisy vola. Tsapany fa izy koa ialanao izy, heny anao, natafa mbokany anao izy tsy mankaty anao, natabokany anao, alevinao onogany koa fa fotoagnany izy mankaty karaha aminao fogna izy, zay vao hoe vadiko, zay vao hoe bebe, zay vao hoe chéri. Amin'ny fotoagna jiaby rasanare zany, izy tsara mavita mivolagna aminao hoe ah vadiko ah bebe ah, koa fa tsisy raha ilainy aminao. Izy koa fa misy raha tiany ndraiky, chéri bebe vadiko, je t'aime mon cœur, hoaniko tey, asa vitany lehilahy mivolagna zany aminao. Fa attention izy koa fa tsisy raha ilainy anao ary chance pour toi ozy ny vazaha. Izy koa fa lehilahy niaraka taminao zay tsisy vola. Igny anareo mbola maharitraritrela anareo miaraka. Satria heny izy fa na tialanao izy tsy tafiala izy noho ny tsy fananana anazy. Fa ataovy manambola le lehilahy miaraka aminao. Kaya ohatra hoe anareo niaraka karaha ty, teteteky lehilahy ty nanambola, izy nanambola plus kanao, anao efa tsy tiany io, otritselatra izy misaraka aminao. Fa zo vola ndendariany vola anazy, mitady olo vaovao tiany ankoatranao izy, andipondreny, andifeny, andianovany construction, andianovany fiaragna mandrakizay. Fa anao weza, tu restes là, am tany niarasanaro. Ary lehilahy io akao misy aroe jerinazy. Misy lehilahy koa fa hazony anao tsy jireny. Misy lehilahy izy koa fa misy olo hafa tiany izy, eo anao vokomansy tsy jireny. Misy lehilahy empaka tout simplement. Ha za uzy empaka ndraiky vaiavy ty, za karaha tofoko amin'olo ty fogna olo tokony miaraka aminaka, ole za tokony andi tib kol jiaby tokony tibberiko izy, za toujours resta eto amin'ny lehilahy tsy amin'ny vaiavy ty izy. Misy lehilahy dila tiany mandeha misoma raha maro. Lasa izy mandery, lasa izy mandeha ty, lasa izy mandery, lasa izy mandeha ty, efa karaha zany toetrany lehilahy. Raha volagniko aminareo manomboka ny anty. L'amour izy koa fa hitanareo fa tsy anjara, fitiavagna hitanareo koa fa tsy samarsa, fitiavagna izy koa fa hitanareo fa de le début, le raha koa fa hitanareo fa koa fa tsy agnano, manomboka eo anao mangala décision hoe ah na ino raha volagniny lehilahy aminao, na tambitambeziny mankory anao, na andefasany message karakory anao, na volagniny karakory anao, fa izy koa fa anao mangala décision aza mipody agnariera. Zany mahatonga anareo somoan'ny lehilahy jery. Satria à chaque fois lehilahy mifona anao mandray, à chaque fois lehilahy mifona mandray, direct tsapany fa ity viavy ty izy, tsisy olo hafa mivady izy ty koa tsy za. Izy ty izy olo lany anjara. Zany tena azy. Anao avy amin'izay toujours sokiteny karaha ty. Miala izy miala. Miala izy midry. Koa fa hitany fiainana anazy komanse fotifoty amin'ny tany misy azy agny, kotriny karaha ty koa anao. Hitany koa fa komanse tsy manamanambola izy amin'ny tany misy azy agny, kotriny karaha ty koa anao. Dikan'izany l'amour karaha zany efa tsy existe tsony. Olo koa fa nisaraka amintegna, nindraiky indroa intelo izy nisaraka taminao, mangala honin-draha.
Tsy zany nareo fa isan'andra lehilahy fahita efa tsy hagnano. Lehilahy efa hita fa tsy vogny hiaraka amtegna. Ambilao za iambony rariny. Iambony rarinao masera diska ziska anao tapaka lalandra. Raha tsy azonareo agnatin'ny saigninareo ane zao. Raha tsy azonareo agnatin'ny saigninareo ane zao. Mo tianao. Anao ijaly mandrakizay sa anao ijaly quelques semaines, quelques mois après anao ve fa milamigny saigninao. Miaraka amin'ny lehilahy tsy hagnano ane mitovôly mitovôly mampijaly tegna. Chaque fois lehilahy ty kofa agnano raha tsy manjarinjary ataony zay izy. Midobodoboky lava edy foanao. Saigninao isan'andro tsy tranquille. Misento be zay anao. Marary be zay anao. Mijaly. Tsisy ratsy mampijaly anao. Saigninao ampijaliny. Keranao ampijaliny. Vatagnanao jiaby ampijaliny. Fagnanao fa mirediredy karaha ho adala. Satria ile mampadaladala fagnanao. Anao karaha tsy matinao lolo fogna. Izy igny amizay tsy efa mikotrokotro. Izy igny amizay tsy efa mivadivadologno. Izy igny amizay tsy efa anao manjary miasa aloha. Nefa izy agny karakory ataony. La vie nazy continue. Raha jiaby tiany atao ataony. Misamuse izy misamuse ary. Anao ny akato. Akory izy agny zay. Efa tsisy ratsy mampisento anao ko tsy manao mieritreritra azy. Ino mahatonga anao mampijaly tegna. Tsy alenao anao kofa hitanao le raha fa tsy samaritra ny tapahanao. Igny anao namijalijaly quelques semaines. Anao ve après la vie non continue. Anao fa tsy miasa aloha amin'olo araiky tsy hagnano eky. Anao fa tsy mandinika amin'olo fa tsy tokony hiaraka aminao eky. Magaga atsika viavy. Raha fa hitantsika mampijaly atsika misofra atsika mitomoagna atsika mitareny amizovy atsika amin'ny problème mahazo atsika agnatin'ny tokantragnontsika. Lasa atsika mitantarary. Lasa atsika mitantarary. Mangataka solution. Mangataka ino. Regny masera tsy fatao. Anao zay ty téléphone. Nagnanjao vadiko. Lasa ko anao amin'ny téléphone amin'olo ary. Nagnanjao ramseko. Lany le temps anao tompony fogna ma chérie mangala décision tokony raisinao. Anao tompony ko tsy mahavoava décision nao. Nata hitatara problème anao manomboka marandraigny jusqu'à tratrofotro. Ro jiaby re tsisy andeha gnavitra anao hoe anao magnanaova zany. Anao magnanaova zany. Lany fotoagna lany. Zadako marary taizako. Tuza comme j'ai. Tuza comme j'ai. Lan fonga le fotonga no. Itu ande angatka conseil. Inangata no conseil am camarade. Ina tukuna ndengala no conseil am camarade. Ina ndengala no conseil am zan. Ina ndenga sovano zan. Iro diabola nitarenga no problème manore. Isko famis ram ne maregra mazono lasa no koto kuruma dem tsikono gauche à droite. Donc on a kofa mis souci no personnel. Anon dek seng no fam kuranga. Zati kuna ngana karazan dendeke. Zako fa ite kutsisi namanga ndi ikuranga esako. Zandek jerna kam fam kuranga. Mikuranga za mikuranga mvava za jerna kama mali. Mikuranga mvava za jerna kama mali. Satya nunino mamfamkuranga zendek vavana ndek jerne. Satya tsapa kufa seng na kats mamadikza. Nama kureng bola mamadikza. Un jour fa jerna kats mamadikza. Donc za mangataka. Mais grand livre. Donc za mangataka conseil am sengdaka inra tukni atok inra tukni metatok inra tukni atoko. Inom zele ulam. Rako faitana ro tsianjar tupko. Rako faitana ro tsianjar azamandan leton. Azamandan ftwanga mnol tukni tano. Satya alevanare uno. Na mislela ankilano, na tislela ankilano. La vie continue fond. Tant fotoagna anao mbola voteraka tagnaty naboakany reninao terkanao pendant totsika 10 ans, 11 ans, 20 ans zay vao nahita olo. Tsy olo mbola vohitanao agnatiny 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, 5 mois, 6 mois, 7 mois na 1 an, 2 ans, 3 ans. Ande ampijalianao saigninao. Ande satria mandritra 20 ans passés, nienganao zay izy mbola tsy te fiainagnanao nandefon. Zati manganjani, izy kofa dès le début relation hitako fa tsy samaritra, fa mangala jirina ka edy za.
fa zany ko fa fitiavagna mandeha normaly zaho izy avy nagnajima za amjay mangala décision tokony resiko hoe karakory ataoko mbola ampiarasiko ve ty sa tsy ampiarasiko hoe za efa commencé angalako henaka sa tsy angalako henaka sa mbola misy tokony azoko le ferigna amin'ny fitiavagnanay ty sa ino zany raha tokony atao aveo fa anao le problème anao efa mpijaly lehilahy inao efa hitanao raha jiaby ataony rien est normal efa hitanao raha jiaby ataony fa tsisy raha pare mbola magnino anao mbola miresta magnino anao mbola mangataka fiainana anao ka hoe amblaza iaraka aminazy amblaza iamby mitoetrinazy Jehova lehilahy ma chère izy ko mankatianao agnatin'ny fona zany tsy saikiny mampijaly anao tsy saikiny mampatourmonter saigninao tsy saikiny lehilahy mbarako anao ko ohatra izy tegna mbola mankatianao zay raha ataonao azy izy toujours pare magnanaova zany anao vadiko magnanaova zany anao vadiko matoa lehilahy mbola navita zay raha jiaby tianao nataony irahanao taminazy mbola misy fitiavagna izy alevinareo ologno lehilahy kofa commence izy zay raha volagninao aminazy fa tsy jireny vavatsy vava ataony anao dikan'igny efa commence impoka izy aminao ny raha tokony ataonao amin'igny tsara hely anao mangala pause satria mety mifankahita matetiky loatra nareo satria anao kofa mifankahita matetiky mety hotofoko anao izy lehilahy kofa nasiasiaka ny volambolagna anao na ny tianao mangala jery hely anao mangala saigny hely anao pendant une semaine hoe aza mifankahita nareo izy ko mbola tian'ny lehilahy io anao eny fa mandeha mikatsika anao bébé anao karaha fa tsy nijery za zany le problème atsika viavy atsika disy tia magnano effort trop atsika magnantso lehilahy ty marandraigny tsy reva zisika andratsofotro atsika mandeha mipondra lehilahy ty zisika marandraigny tsy andratsofotro atsika mandefa message amin'ny lehilahy ty zisika marandraigny zisika andratsofotro tsara mba misy hoe lehilahy ty mba nagnano volontaire hoe ambila za andefa message amin'ny vadiko ambila za mbognano zany atsika fogna tuta message tuta vola tuta fitiavagna tuta anao kofa hitanao lehilahy kofa hitanao nagnajimanaji tapao commence zany asa ndifasagna message izy asa ntsovitsovigna izy mangala jerinao anao ary anao fa tsy miasa aloha aminazy izy ko mbola mankatianao olo araiky heny fa manamitamby anao bébé andeha agnaraka anao za bébé chéri aiza anao fa matoa anao kofa nandeha tagny une semaine anao fa tsy nikonteny mangala ondrako anao hoe ambila viteko raha ty zany le problème anareo vaiavy atsika viavy mba mangala ondraha anareo mba aza nkadikadalain'ologno efa hitanareo tsy hagnano misy ny sasany efa mprafesiny lehilahy devant ny masonazy lehilahy aveo kofa mivolagna aminazy izy igny kamaradiko izy igny namako na hoe diso za bébé ndregny fa mireprend ko magnano karaha zany fomban'olo magnano fahotagna ambilay zay efa andevitra maprafesa kory anao izy avanao azy izy ivolagna aminao hoe atsika ifandevitra zany dikan'le raha tiako volagniny aketo misy raha tokony azo liferigny misy raha tokony azo hoe tokony atao ndraiky tsy tokony atao raha tsy azoko zao anao fa hitanao le olo araiky efa tsisy respect aminao efa hitanao le olo araiky efa tsisy fitiavagna aminao magnino anao mbola mamorse ino antony mahatonga anao hoe ambila za hijanogno eto miambino anao miamby toralika olo sasany zany kanisy sasany fa alaigny valizy atsipy antany atsipy agny vadiko bébé ny sasany milanao zao ary ino antony mahatonga atsika magnano karaha zany mbola anao fa tsipitsipin'olo valizy atsipitsipin'olo entana atsipitsipin'olo ino mbola mipody anao ka magnano bébé vadiko mifona za anao amin'iny tsy nandrano tsy nagnilo lehilahy ty tofoko anao tout simplement izy na tsipitsipiny entana anao zaho za fa avy nahita za tanao sy be tagny ro lehilahy ty ndraiky ampivadiany ty efa zavan'olo foagna ndraiky adalagna lehilahy zany kofa iska haly ny andra efa za mbelany efa andra fa mandeha minuit mandeha fa bafla izy au fond dododododo volagny tsy voavolagna zareo hoe ataova moramora raha nareo akato un jour lalahy ty tsy haiko misy lehilahy zay farafarahiny amin'ny vadiny lehilahy kofa farafarahiny amin'ny vadiny lehilahy ty isan'andra andra raiky izy nahazony tsy zakany hoe tonga tamin'ny kapoaka anazy feno
Nalen vayavty na tsipiny antany zatsy mila anao mandeha mitsofitra ato izy zatsy mila anao mandeha miditra ato nanomboky vayavty mbola voavoa lamba seksexy lamba tsaratsara sorta jiaby seksexy regny na ito lamba io atsofotry lehilahy tsipiny lehilahy atsofotry lehilahy atsof zare roa fa famony fady zisk inona len lehilahy ty avy ty satria lehilahy ty fa nagnignininy loatra amin'ny vayavy io na len vayavy ty ave na fikony karaha ty nibalabala tamin'ny escalier izy ni balabala tamin'ny escalier na fodiny gadana tragnonazy lasa lehilahy avy telo oso olo ni vrian'olo mezigny vayavy avy tena andehan'olo tamin'ny ray aman-dreniny izy kofa nandehan'olo tamin'ny ray aman-dreniny tagny vayavy io après une semaine après 2 semaines lehilahy ty avy tena andefandeferany angomagny rangoma ma izy ty mipodiana vadiko zanozanogny bebe ô ira mandeha amin'ny bafilanazy isanandro ino moa za raha nahazo lehilahy ty karaha nandefairany angomagna olo nagnatsipitsipentigna sy ny tariny zahavako tamin'izay après ataotsika 3 semaines 4 semaines tsy nifagnampody zare be navonina findra tsaratsara nitefirasignandreo za igny variagnany za izy igny za entigna na tsipitsipy igny za lampa jiaby na tsipitsipy tantany mbola zare koa nifankatia begno za tena tsapako fa mafy tiavagnagn'olo lao za tsarotry diragny na fa ivonony lehilahy za vayavy ty mbola lasa ko mandeha mifagnampody kofa ndytambitambiza za ty malo karaha zany toetrako e za nisan'olo tsy de tia misarasaraka ologno aleko fogna iaretako zigny ko tsy zakako fa raha fa ohatra kosa hoe zay kofa nisaraka tegna misaraka amin'ny ankitiny za tsy de azoazoko mifagnampody amin'ny ex zany tsy de azoazoko miaraka amin'olo efa nisaraka taminaka ifagnampody satria ino antony tsy de ahitiavako azy matoa za fa niala le olo igny dikan'izany efa tora tsy nampifagnaraka zay matoa za nisaraka olo igny efa ora tsy nampilamigny zay pourquoi que un jour izy ave manamitamby za mipodiana tsika ifagnampody andi ifagnampody zao azafady aleky za mangalako koinaka aleko za mangala koinaka aleko za mangala place naka aleko za mandeha mangala koinaka miala par rapport ny hoe alotsika ifagnampody zay fa nisaraka ataotsika hoe 1 mois pardon kon nisaraka une semaine ndraiky zy na 2 semaines na 3 semaines non na 2 semaines ohatra mbola nisy solution hely hoe satria fitiavagna mbola misy fitiavagna kely agnatin'izany fa raha ohatra ifa agnatin'ny amam-bolagna maromaro ke hoe ndao ifagnampody tsy vitako tsony satria matoa izy efa tsy nagnampody za tamin'ny fotoagna amin'ny 1 semaine mbola nitiavako azy zegny dikan'izany efa ao antony anao tsy nangety fa reraka za ndraiky tabataba de dikan'izany tsara mangala décision kofa hita olo tsy agnano satria arakaraka anao misaraka amin'olo iny ndraiky mety misy olo tsaratsara nigny koa havy aminao hoe zany raha tsy azotsika matoa le olo araiky efa hita tsy agnano mangala onin-draha avakô mangala hoe tonga amin'ny arriveky za zany hoe ambilaza angala coin fa anao mamorse amin'ny raha efa tsy agnano fotoagna lany le temps perdu zany vazaha satria namitamby azy anao ivolagna mankatia ho azy anao patati patata aminao izy efa tsy nagnano taminao teo mbola ino koa raha andeha nambatambezanao izy tsy azoko e tsisy raha tokony nambatambezanao izy eky ambelako le lève fa lanivonaka lany partage maximum vidéo tsika igny ino antony tonga ewa kofa misaraka fa tsy magnano va et vient resaka karaha zany